Yafikanso programu ija ya Hymns of Hope imene timakupasani pano pa VNV Media TV. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Ndiye programu ineyi timakhatipasani nyimbo zosiyanasiyana, nyimbo zopereka chiyembekezo mu nthawi imene anthu osiyanasiyana tikumananso ndi mavuto osiyanasiyana. Timabwera pano Sunday ngati lero nthawi ya 7 koloko madzulo buno, ndimene timabwera ndi programu ineyi ya Hymns of Hope. Tikudziwa anzathu osiyanasiyana mkatikati mwa siku lapitali kunali kugwira zintchito zathu zosiyanasiyana, ena kupumula kumene pozindikira ndi Sunday ambiri timakhala tikupumula. Tithokozenso kwambiri anzathu amene mumasatira program ineyi pa VNV pa YouTube komanso pa Facebook chifukwa cha ndimanga zimene mumatipasa pano. Ena kuti ya ife tikuonera program ineyi kuchokera ku Zambia, ena Zimbabwe, ena Malawi. Ife ngokondwa kwambiri kuti muli pamenepo ndipo mumasatira program ineyi ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Nde kuyankhula paja kumakhala kochepa kwambiri mprogram ineyi, koma nyimbo zopereka chiyembekezo ndi zimene timakhala tikupasirani pano. Ndiye leronso tabwera ndi nyimbo zosiyanasiyana zimene tikhale tikupasirani madzulo buno pamene tili ku nyumba tikupuma, ena tadya kale, ena sitinadye. Tikudziwa kuti anthu takhala pansi ndithu nkumasatira program ineyi ya Hymns of Hope. Tiyambe ndi kuyimba kumene kwa The Promise, nyimbo inakuti Mbuye wathu Yesu. Mbuye wathu Yesu pamene analipa zikoli napeza mavuto nditu, ndipo anthu onse anamnyoza ni kumnyogodola nachitisali chifundo mbuyeyo. Mbuye wathu Yesu pamene analipa zikoli napeza mavuto nditu, ndipo anthu onse anamnyoza ndi kumnyogodola nachitisali chifundo mbuyeyo. Mbuyeyo, mbuyeyo nafa chifukwa cha machimo anga, naseza mtanda olema napita ku Gologota nachitisali chifundo mbuyeyo. Ndipo anthu onse anamseka chita mphamvu yako, ndiwe mwana wa Mulungu. Ndipo azimai anamtila malovu kumaso nachitisali chifundo mbuyeyo. Ndipo anthu onse anamseka chita mphamvu yako, ndiwe mwana wa Mulungu. Ndipo azimai anamtila malovu kumaso nachitisali chifundo mbuyeyo. Mbuyeyo, mbuyeyo nafa chifukwa cha machimo anga, naseza mtanda olema napita ku Gologota nachitisali chifundo mbuyeyo. Mbuyeyo, mbuyeyo nafa chifukwa cha machimo anga, chifukwa cha machimo anga, naseza mtanda olema napita ku Gologota nachitisali chifundo mbuyeyo. Nachitisali chifundo nachitisali chifundo mbuyeyo. Nachitisali chifundo nachitisali chifundo mbuye. Yo. Kuyimba kumeneko kwa The Promise, nyimbo imene akuti Mbuye wathu Yesu. Nyimbo yabwino kwambiri. Ndikukhulupirira kwa mzathu amene maisatira iyayi mwatolapo ndithu tiwiri titatu. Mkatikati mwa sabata ndimakamba ndi munthu wina kunena kuti kodi munthu wekhawekha ungapange chani moyo uno? Wekhawekha moyo uno ungathe kupanga chani opanda abwenzi, opanda maneba, opanda abale? Kodi wekhawekha mdziko muno ungathe kupanga chani? Ndikusiyeninso ndi lingaliro limenelo. Ndikunena kuti nkhani imeneyi ndimakamba ndi munthu wina mkatikati mwa sabata, koma tisayiwale kuti programu yake ndi ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Nyimbo yotsatira imene itifike mpulogalamu imeneyi mu tsiku la lero ndikuyimba kwa Muuni Ministries, nyimbo imene akuti Kolola. Tikudziwa kuti nthawi yokolola ndi ikuyandikira. Ambiri tikhe tikukolola zimene ifeyo tidadzala. Ena adalima mtedza, akhala akuzala, akhale akukolola mtedza. Ena ndithu adalima chimanga, akhala akukolola chimanga. Liponso tsiku lina limene makhalidwe athu amene ife timachita tsiku ndi tsiku azakolola. Tidzakolola chimene ifeyo tinalima. Tsiku lake ndi limodzi. Muuni Ministries, nyimbo imene akuti Kolola. Ana inu! Ana ife! Tikhala nawo mvera chifukwa wina aliyense azakolola chimene iye wadzala. Munda ndiwobweleka, mwini munda adzawufuna, adzaona zomwe idadzala, idzakhala nthawi yokolola. Posachedwa Yesu akubwera kudzatenga achita bwino malingana ndi ntchito zawo. Ena adzakondwa, ena adzalira. Oh, oh. Oh, oh. Tidza. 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 Awa nzomwe awiri awiri, mamawa ndi madzulo. Kuimba kumeneku kwa mzathu amene wa Amuni Ministries kuchokera mu mzinda wa Blantyre, nyimbo yawo yabwino kwambiri imene akutikolola, nyimbo yotithandiza kutizindikirisa cholinga chimene ifeyo tinabwerera paziko pano. Ukadzala ndithu mbewu yosachita bwino, ukamazakolola sumachita zinthu zabwino, sumakolola zinthu zofunikirazo. Koma ukazala mbewu yochita bwino, umazakolola ndithu zinthu zofunikira, chifukwa ndi zimene iweyo umayembekezera. Chimodzimodzinso moyo wathu wa siku ndi siku, anthu ife timachita zinthu zosiyanasiyana zimene siku lina zidzatipanga affect, siku lina zidzatiwononga, siku lina ndithu zidzatibwerera. Chofunikira ifeyo ndimuonesa makhalidwe athu amene siku lokolola likamazafika tizakololanso makhalidwe athu abwino amene ifeyo timawachita siku ndi siku. Tithokoze kwambiri mzathu Amuni Ministries kuchokera mu mzinda wa Blantyre chifukwa cha nyimbo yanu yabwino kwambiri, nyimbo yophunzitsa, nyimbo yatanthauzo. Tipite ku nyimbo ina yoyimbidwa ndi mzathu ameneyu Randi Nansungwi, nyimbo amene kuti sungakhale ndi zonse iyayi. Nanena mawu onena kuti wekha wekha moyo uno ungapange chani. Ndimanenera nyimbo imeneyi imene akuti sungakhale ndi zonse moyo uno, umafunikabe ndithu abwenzi ena ake. Ungathe kukhala ndi chuma, koma pali nthawi zina zimene umafuna anthu opanda chuma kuti akuthandize china chake. Kuimba kwa Randi Nansungwi, nyimbo imene akuti sungakhale ndi zonse moyo uno. Tonthola moyo wanga, mvetsera usalile, moyo undiovuta, khala olimba mtima, pemphera usatope, deka mtima wanga iwe usatope, mvetsetsa usadabwe iwe, moyo undiowawa, khala okwanitsidwa ndicho mbweya uli nacho. Nali ndi chuma, nali ndi nyumba, nali ndi munda ndizakuja, nali ndi banja, ali ndi ana, ena alibe chimwemwe alibe. Khala osangalala, khala oyamika mbuye, welenga madalitso wako, usafanizile ndi anzako, sungakhale ndi zonse mudzikoli. Khala osangalala, khala oyamika mbuye, welenga madalitso wako, usafanizile ndi anzako, sungakhale ndi zonse mudzikoli. Mvetsera mbale wanga, mvetsetsa usanyade, moyo umasintha, chonde usakomedwe ndizomwe uli nazo, deka mbale wanga, zamawa sungadziwe. Khala bwino ndi anzako, khala olemekeza mulengi, zonse uli nazo. Nali ndi chuma, nali ndi nyumba, nali ndi munda ndizakuja, ena kudwala, nali ndi nkhawa, ena alibe mtendere alibe. Khala osangalala, khala oyamika mbuye, welenga madalitso. Kuyimba kumeneko kwa Landi na Nsungwi, nyimbo yabwino kwambiri imeneyo, imene ikutiphunzitsa ndithu kuti ayi, ifeyo ngati anthu si china chilichonse chimene moyo uno tingathe kukhala nacho, timafuna nzathu kapena wina kuti atithandize. Ndifake ndinabweretsa mawu kuti wekha wekha moyo uno ungapange chani? Ine Nyirenda ndekha ndekha sizingatheke kuyima pano kujambula program imeneyi opanda wina kuyima kumbuyo nkumalondolera kuti apa tichita ni motere. Pamafunika ndithu kuthandizana kuti chipambano chionekere. Wekha wekha moyo uno ungapange chani? Komanso munthu sungakhale ndi zonse, umafunikabe ndithu thandizo kuchokera kwa mzako okuzungulira, abwenzi, mabizinesi. Tikuyamba zoti kucha kwa lero ambiri ikhe tikupita ku ntchito, mabizinesi kaya ndikotani, koma kumeneku zipambano zimene ife tingakumane nazo sitingazipange tokhatokha opanda ena ake kutithandizira. Tithokoze kwambiri Randi na Nsungwi, nyimbo imene akuti "Sungakhale ndi Zonse". Pali kuyimba kwina apa kwa Ndilande Main Church Choir, nyimbonso yabwino kwambiri, kutifika mkatikati mwa program imeneyi ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Tilandira mzathu amene mwangu tijoyina kumene, ena mwatipeza kumene mkatikati. Ayi, ife timakunyadirani kwambiri ndipo timakondwera mukakhala pamenepo, ife nkukhala pano kumakupasani nyimbo zosiyanasiyana. Uku ndithu tikuthandizana, nkumayankhulana za moyo wathu wa siku ndi siku, pofuna kukonzana nkumakonzana, komanso nyimbo nkumakupasirani. Kuyimba kumeneku akuti "Pempho Anachedwa Nalo". Nalota nditamva lipenga la tsiku loweluzalo, mitundu inasonkhanidwa pamaso pa mfumu mwamba. Anabwera ngelo owala, naima pa nyanja ntunda, nalumbira poloza mwamba, sipadzakhalanso nthawi. Mayo, analilanso mayo, pomva za chilango chawo, nafuulira kumatanthwe, pempho anachedwa nalo, nalo, pempho anachedwa nalo. Wachuma naona ndalama inasungunuka yonse, analiosa tsono sanathe kudziwombola. Wachuma ochuka wa mdziko nataya ukulu wake. Angelo poyang'ana mbuku sanapeze mbiri yake. Mayo, analilanso mayo, pomva za chilango chawo, nafuulira kumatanthwe, pempho anachedwa nalo, nalo, pempho anachedwa nalo. Analiponso amasiye, Mulungu nawatonthoza, sadzamva chisoni kumwamba, misozi anapukuta. Panali wajuga wakumwa, ogulitsa zakumwazo, ndi onse olola zomwezo anaweruzidwa pompo. Mayo, analilanso mayo, pomva za chilango chawo, nafuulira kumatanthwe, pempho Nabwera amene nayesa anali wangwiro mdziko, nakana kupulumutsidwa, nanyoza Ambuye Yesu. Ndi ena akuti lindani, ndidzapulumuka mawa, alibe nthawi yopemphera, komabe anafa pompo. Mayo analira nsomayo omvaza chilango chawo, navulira kumatate pembo anachedwa nalo nalo pembo anachedwa nalo. Kuyimba kumeneko kwa Ndirande Main Church Choir, nyimbo yabwino kwambiri imene akuti "Pempho Anachedwa Nalo". Ndipo nyimbo imeneyi yatifikisa ndithu kumalechereche kwa programu yathu imeneyi ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Timanena kuti ngati pali ndi manga, tayikani ndithu pansipo, kuyika pansipo ndithu, komanso kutiuza nyimbo zimene malakalaka zitabwera mpulogalamu imeneyi ya Hymns of Hope. Komanso ngati nyimbo zimene mmazikonda sizinabwere mpulogalamu imeneyi, timanena kuti kupita pa VNV, kufika pamenepo ndithu, mukayang'ana nyimbo zimene mmazikonda, chifukwa pamakhala nyimbo zosiyanasiyana. Mukazipeza pamenepo pa VNV Media TV. Nyimbo imene ili imalizire programu yathu ya siku lalero ndikuyimba kwa Home After Grave kuchokera mu mzinda wa Blantyre, makamaka pa Chilimba. Azibambo amenewa ndiochokera pa mpingo wa Mwayi SDA, ndipo nyimbo imene atipasire kutimalizira programu imeneyi ndi nyimbo imene akuti "Pakamwa". Ngati pali nkhani inanso imene mavuto kwambiri kwa ife tonse, tisati kwa munthu mmodzi kapena kwa anthu owerengeka, kwa ife tonse, ndi nkhani yokhuza pakamwa. Anthu ife timayankhula mawu osiyanasiyana, mawu oti lero tikamuza wina, timakamuza wina, tikamuza wina, timakamuza uyo. Ndi azibambo amene akuti ayi, pakamwapa mpoyipa. Chofunikira ndithu nkusamalisa ndi pakamwapa, chifukwa pakamwapa pamatha kuyankhulisa mawu osachita bwino, pakamwapa pamatha kuyankhula zinthu zosafunika kuti ifeyo tiziyankhule. Nde ifeyo tizichenjera ndi pakamwa. Ndiye pamene kucha kwa lero tikamba kugwira zintchito zathu, mabizinesi, kaya ndi chani, tiyeni ndithu tikasamalise ndi pakamwa. Pakamwa pamatha kumanga komanso pamatha kuononga zinthu. Tithokoze kwambiri kuti munali pamenepo kusatira program imene ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Nyimbo imene tikusiyeni pano ndi ya Home After Grave. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Pitirizani kuonera mapulogalamu osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Mwakoma nonse, good night. Ndachita kafuku fuku wapakamwapa, ndapeza kuti ndipopya ngati atakafe mtu kapena kupeza moyo, kwelo lake ndipakamwapa, pakamwapa ndipopya, pakamwapa ndipopya, pomwepa pamalalika, pomwepa pamalalata, tisamale ndipakamwapa, tisamale ndipakamwapa. Tingathe kusunga zinyama za kutengo nkupanga nazo ubwenzi, koma pakamwapa, abale wanga, ndipovuta, tichenjere ndipakamwapa, pakamwapa ndipopya, pakamwapa. chapakamwapa ngakhale mabanja amene ngati tingakapye ndi moto wa sulufule ndi chifukwa chapakamwapa. Pakamwapa ndipo opya, pakamwapa ndipo opya, pomwepa pamayamika, pomwepa pamanyozetsa, tisamalendi pakamwapa, tisamalendi pakamwapa, tisamalendi pakamwapa, tisamalendi pakamwapa, tisamalendi pakamwapa, tisamalendi pakamwapa, tisamalendi pakamwapa.